Sælir og sælir, árundi góðir, þá hefjum við leikinn í Hálandaleikum sem framfóru í Kalander í Skotlandi verslunamanna helgina. En Hálandaleikar eru næst vinsælasta íþróttagreinin í Skotlandi og ótrúlegur fjöldi fólk sem fylgist með gangi mála. Þetta hefur verið við líði í skosku Hálandunum í mörg herrans ár svo lengi sem elstu menn muna og stemmingin alveg með ólíkindum. En Hjalti Úrsus Árnason sem með mér í þessari útsendingu var einmitt á svæðinu. Já, þetta gríðarlega mikið stemning þarna í Skotlandinu og hefðin sterk. Og þarna blandaðir saman sem sagt bæði afbrunum, kvenna og kalla og líka upprunalega hálfandaleikunum. There's a great spirit about Highland Games because What happened? Why is there such a big crowd and why do they come here? Well, it's not just solely for the games, the caber tossing and so on, the caber tossing, hammer throwing and so on. There's also dancing, there's piping, there's pipe bands, there's special events, there's fairground type of things around the edge and plenty to eat and drink. And it's just a wonderful day and a wonderful spirit about it. And everybody wants to come. There's something for all the family. The kids want to come and see the strong men and the athletes and so on. The girls want to see the dancing. But it's such a wonderful atmosphere created because everybody's enjoying it. Já, sannkölluð fjölskyldu skemmtun þarna taka allir þátt, ungir sem aldnir, og það geta allir verið með. Þarna sjáði Douglas Edmund sem skipuleggjandi þessa móts og náttúrulega skipuleggjandi sterkasta mann heims og þarna verið að velja nýstjörnurnar sem komast inn á þessi stóru mót eins og sterkasta mann heims. Nú, það gríðarlega góð stemming hana og mikið af fólki og þeir talaðu í kalendur hafi komið yfir 15.000 manns. Nú, þessi strákur frá Hollandi og hann að taka sín fyrstu spor í leikunum. Við sjáum náttúrulega hann grannvaxinn en honum á eftir að vaxa ásmegin. Nú, þannig erum við konum með Richard Closing, hann frá Englandi og svona hann lék meiri sér í Gladiator, hann kom fyrir í Gladiator myndinni. Nú, þannig gríðaleg tækni, þannig erum við aftur konum með Vasil Vírastjúk. Þetta kúlvarpari frá Úkraínu sem nýbyrjaður á Hálandaleikum og þetta var nú ekki sérstatt kast með að ná 20 metri kúlu. Colin Bricey frá Englandi, hann þarna með frábæra, hann þulur á Eurosport líka. Það þetta heyra hann hérna, hann lýsir mikið á Eurosport, þannig að hann að koma hérna til Íslands fljótlega. Vojt Silstra, Evrópumeistarinn í hálandaleikum, það engin smá taktur þarna. En að þessu sinni var engin Íslendingum með í þessum leikum, en Íslendingar hafa gert það gott á hálandaleikum. Já, við á Hreinn Halldórsson var fyrst Íslendingunum sem ég veit sem keppti á svona leikum. Guðni Halldórsson líka og svo Jón Páll og síðan náttúrulega var innrás víkingana hérna upp úr 1994. My uncle was world record holder many events for many years and it's quite hard keeping up with that tradition as you can imagine. And are you talking about Bill Anderson the legend? Bill Anderson the legend, yeah. And we can see that you are wearing the same kilt. I'm wearing the Anderson kilt, so you get modern and you get ancient. I'm wearing the modern one. Bill normally wear the ancient one. So are you enjoying the game, sir? I'm enjoying it, really enjoying it, yeah. I've done about 16 competitions this year. I've been in Frankfurt, I was in Bakersfield, America. In April, so it's I'm getting around. En það má segja það Hjalti að þetta eru hefðbundnar greinar og þeir breyta ekki mikið út af vananum. Nei, þetta alveg, hálandaleikar það má engu breyta. Og þeir sem að fylgjast með ólympíuleikunum núna, þannig upprunalega sem sem sleggjukast. We need the whiskey. We're not happy without the whiskey. Last night I tried the black death. Okkur manni, þrátt fyrir framboðið. Þetta verslunarmanna helgi í Skotlandi. Ja. Nú þannig eru konir í liðakeppna, það eru þrír í einu á lyftadrumpnum og þeir eru heimsmeistarar hérna í liðakeppni Úkraínubúarnir. Þetta væri sniðug grein fyrir okkur Hjalti að prófa þetta og sjá hversu langt við gætum náð. Já, við þurfum bara að fá íslenskt liðarn inn á næsta ári, það engin spurning. Eddie Edward, hann þarna að stjórnar hlusti á þetta. Hann telur í það fyrir það. Glæsileg tækni, þetta minnir á hernað. Já, þarna skiptir máli að menn séu geysilega samtak og það ljóst að engin má klikka í keðjunni. Og þeir eru eins og syngjar saumavél hérna, þeir missa ekki úr spor. Syngjar gengið er að standa sig frábælega. Sjáu þið bakið á Eddie Edward, hann út allt, ég hef ekki séð annað eins. Og hann hvílir sér bara þessar greinsamt. Hefur átti smá meiðsla Eddie í öxlum, en
Sjáuði þetta, þetta er frábær taktík. Og þeir fara í 11 reps, þeir eru að klára hérna úkraínska liði. Þeir eru farnir að mæðast. Sérstaklega Mark Felix er þeir klára þetta glæsilegur árangur og þeir bera sigur bítum í þessari kemspjörn. Já, þeir hætta bara og vita sem er að þeir geta ekki meir og sjáu þið áhorfendur. Yeah, so far everyone is having a good time, I think. Yeah, well, yeah, good show. Yeah, yeah, it's just a fun day. Is it a normal day over the weekend for you guys or is it exceptional today? No, it's just a bit of fun really. It's we've been called about the blue. The events were all strange. We never got any practicing on any of the events. Everybody just found out today what they were doing. So it's all fun, you know. So you are definitely a bodybuilder. I was, yes. Yes, but now you're coming into a strongman. Now I'm finishing strongman. Yes. What about you guys? Are you doing some other athletics or something, or just doing strongman? Well, I used to do bodybuilding before, but now I just turned over to strongman. And I'm loving it so far. Just strongman, yeah. Yep, just strong man. I used to appear in a TV program, Teletubbies. It's Lala. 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 Welcome to the show. Thank you. Lala. It's been a wonderful afternoon. We've had beautiful girls putting the shot, big strong man throwing the hammer, and the kids doing the tug of war. The strong man lifting the stains of strength, which reminds me of John Paul, of course, because he was the greatest guy ever to lift the stones. And when I see these stones lifted, I always think of the king of the stones, John Paul. Já, kóngur steinana kemur enn og aftur við sögu og það voru margar sýningagreinar á þessum hálandaleikum í Skotlandi. Já, já, það líka fyrir þá sem í motorsportinu, það fara að stimpla sinn hérna líka og þetta náttúrulega frábær dagskrá, það boðið upp allt. Mér leist nú ekki alltaf á blikunum, ég hafst að keyra full hratt inn í hringnum. Það nú langt síðan maður átti Suzuki hérna í Kanada, það orðið svolítið síðan. En þá það staurakastið og við erum einmitt með skólastjóra, já. Staura skólans hérna við liðina okkur. Þarna erum við komin með Colin Bracey, hann alvanur hálandamaður en tímasetningin bara ekki rétt og það gengur korkinn í rekkur í þetta skiptið. Hann þarf að enda snúast. Og þarna, einmitt það sem þú sagðir, að enda snúa drumnum er svolítið erfitt. Þeir eru í vandræðum með hann, Voitsilstra líka, þeir eru bara í vandræðum, það bara ekkert að gerast. Who is the world's greatest kabeltosser? World's greatest? I think probably Grant Anderson is best. I must say that. How much is that? Hey? 65, okay. Thank you. Middle of the job now, you see. So perhaps we can talk later, but serious business, the caber. This is the main event. Indeed, if it falls on you, there's no more tomorrows. Já, þeir dæma sko gráðurnar ef þeir ná ekki endasnúanum. Þá hvaðan fer hann marga gráður upp í loftið? Já, það allt talið. Það allt talið, sko. Ef hann snýst ekki, þá það gráðurnar. Það gríðaleg stemming í kringum þetta alltaf. Og þið sjáuði hvað eru margir þáttakendur í músíkinn, í íþróttunum og öllu. Nú þarna eru gríðarlega átök í liðakeppni sýnist mér og Adrian er hérna á móti honum Mikhailo Starov og Mikhail er byrjar að missa, þeir fórna sér gjörsan líð þetta, þetta er liðsheildin sem þarf að vinna saman, Úkraínubúarnir eru sem sagt heimsmeistarar í liðakeppni, gríðarlega öflug, mikil hefð í Úkraínu líka og Bretarnir eru alveg sem sagt búnir að missa taktin þarna og hleypa þeim fram úr sér. En mótið tekur sem sagt þetta bæði laugardagur og sunnudagur og byrjar bara á mótnana og sem sagt langt fram á kvöld báða dagana. En við eigum að eiga mannskap á Íslandi sem getur farið þarna og gert góða hluti. Það engin spurning og við þurfum bara að fara að spýta í lófana og fara að framleiða mannskap sko. Nú, þarna nú enn ein kraftagreinin. Þetta nokkuð sérstakt og skemmtileg grein. Já, Vasil Vírastjúk sem þarna fyrir framan. Hann talinn sá sterkast í svona bændagöngu heiminum í dag. Þeir eru svo skiptuður lið, sko. Þeir leggja allt í sölurnar. Það eru peningavælun í boði og kannski fyrir eitthvað 200-300 pund á mann. Það er hellis peningur í Úkraínu. Þó þetta skipti ekki Bretan alveg eins miklu máli. En þessi liðakeppni mjög skemmtileg og hún gefur áhorfundum ekki síst mikið. Nei, þarna gaman að sjá, þarna þurfa að vinna saman og sko, það ekki aðalega til einstaklingarnir sé öflugir, heldur þurfa allir að vinna vel saman.
Nú við, já, ég og Jón Páll og Magnús, við vorum nú segir alltaf tveir saman, Íslendingarnir. Ægilega ósegrandi á sínu tíma. En nú eru komni þrír, fjórir keppendur inn í þetta og þetta orðið ennþá skemmtilega. Nú stelpurnar í dekkjaveltunni, nú þær eru að taka á þessu alveg í botni og það gaman að fylgjast með þeim. Julie Dantley, hún að gera þetta frábæra hluti, að tryggja sér sigur í einstaklingskeppni. Já, hún nautsterk og við komnir að leiða lokum hjá tím. Já, ég ætla að geta þess að hún sigraði, Julie sigraði bæði í Hálanda og kraftakeppninni, Úkraína sigraði í liðakeppninni, Vojt Silstra sigraði í Hálandaleikunum. Og þá held ég að við séu komnir að leikslokum hérna í dag. Á endum þetta á þessum frábæru myndum í frábæri keppni, Guðjón Guðmundsson og Hjalti Úrsus, takka fyrir sig. Verið þið sæl.